Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Rumah tenan. So ini hati ini mulutan. Mau Pak Romanto sajane pe tak jak nyanyi makhluk yang ini suarane elek ku ya elek, mulai ra usah mari. Mustofa ya elek, Roken ya elek. Elek terus kok ngadeg tetep pendik malah repot kan. Terus wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut niki dibaan ping 4, kalian yai ping kalih teng sarang, teng larukan ping kalih. Pun seniku mun mak. Kula ketiga, rungono tenan awas ben arep. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Sama tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir di dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Utawa Israel lah cara bahasa internasional. Israel mau lahir di Israel, tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis piro? Ora tau apal kaya aku. Wae ning Palestina. Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi ku kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel ku sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa? Israil. Mulane ya Bani Israil iku turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Madinah, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Rumono, awas kena. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau Beduan mau kan kaget kok iso. Nah, sebenarnya transferan, kan terus konangan misalnya gitu. Orangnya misalnya. Nah, temenan akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Mora Mekah digoleki, sapa to jenenge Muhammad? Kok wong Yahudi digoleki. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Ngono tenan, iki maulid tenan. Yen kula niati mulut, tapi ora usah nyati nggo suarane elek dadi malang kok. Ana suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo ora paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwahe hak, kalimatnya ya hak, semuanya hak, iman. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah iku lereng gunung ning Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar pinten? 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali di Mekah. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntazir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jare Kanjeng Nabi, mayyumini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju.
Setuju. Terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, nggih, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas, hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, iku wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru alina min saniyati. Mestine kayak mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Medina kok datang pertama langsung disambut tola al-badru alina. Lah yo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane dina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ula. Rungono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, guwanteng. Terus gak mungkin mana dzara fi wajhi alima annahu laisa bi wajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kabeh. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada keber, waduh. Nabi kok wong Mekah, mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan tau wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tau ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tau urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tau urip teng ndi? Fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Maqam Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayangno. Mulka Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok cucuk dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Lah saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nganti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Lah iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Sing kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolubus saniyah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nembujuan kok ana wong alim kok asal usule piye? Kan mesti wong ngelacak. Digoleki. Ruhe wong iki kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hasyim saterusé sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Ya saiki misale terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Nah, itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU, jadi NU itu lucu, berdiri di Indonesia, tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi pakai,
Neng di? Pokoknya ibu pinter oleh. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi harus jadi bahasa, apa? Ya tapi Arab darurat Arab kita apa? Ya oke bener. Jadi wong itu ojo geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imane, nek mbok imane ya sirik tenan. Misale ki nganggo akik selamat. Karena gak nganggo akik serempet, gara-gara nganggo akik serempet. Yo kacau ora niku yo kacau kula. Mbok kula nu akik paling larang lho menawa, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot kabeh. Bapak nu gak ada akik, sing zaman bapak sugeng wis dijoli mobil. Wis sakniki untuk wasiat iku. Santri-santrine bapak protes lho, mergo jarang kula. Juarang. Ya perkara ini mau sekarang ini jaduk. Petak dol langsung niku secara rencana maksud. Nganti saniki jek ono sing wani 50 juta, tapi tak kok sini-sini waris nak wong. Tinggal bapake kok terus adol-adol. Tapi ra tak dol kuwatir sirik, apa? Api aja ono, Mas. Dol go nyate klathak ngono. So nyate berang tahun. Zaman bapak wis 50 juta saiki. Yo api tenan kok. Tapi ora krono ketara jimate mboten jenis batunya itu jenis batu saya. Gue cocok gue wah ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok angger iktimat bik barang mbok arani sirik ya berarti Nabi Musa rak sirik nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat sirik iku nganggo tongkat sakti sebuah anggap Harry Potter nggak usah apa terbang sembrono yo ora ngono. Boy wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nak wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, rohen ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gawa ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Ora niki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrak wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobraki wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan kok ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ini. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge do cep. Ya ceblok iku dipangan. Terus dadi dene sederhana, atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiya ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Kersane. Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir, paham? Lah iya misalnya ora usah tongkat. Paham? Sikil wae dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso nggo objek ya pengganti. Jadi pun mikir. Ojo geman ya menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya mbek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangku. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sih. Lah nabi apa tolot ora nyimpen. Kulo sakniki udah duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo nu dipenjalin tinggalane bapak jenenge Mbah Sam. Riyen zaman era perang PKI ya terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin dari nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Mane wonten cerita lucu. Dadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu disuwatutno carane mati. Bareng cerita kula jarane PKI. Saya sabut none wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Jadi
Bawa yang mati jaran iku tapi dalan sabet wah suwati Gus. Wah ku jek asli kok tak sabetno jaranku iku. Ora perkara asli berarti jaran iku. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak syirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bundar, lingkar jati kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekas emosi ini, Ponorogo sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Lah lha apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro piye betul. Apa sirik pisan? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak terima. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang apa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Tapi pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu senang pejabat berarti rasa senang Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya bahwa tentapaan kiai tanggamu itu medit mesti wae gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mergo tepaan jenengan medit dadi kula gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ra mesti gedeng negara. Gedeng kiai ra mesti gedeng Islam. Mbok wong beda. Nah, kaya misalnya bojomu mangkel bojo kok ora ono gunane. Berarti ku wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat kal malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Mbok wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling dadi kula suwun sanget gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah ke Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu napa? Zamzam. Hajar golek banyu sampai Safa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu napa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak isu itu sangane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Mulane darane Hijir Ismail. Hijir iku batas kamar Ismail Nabi Ismail. Ya santai wae den. Dhisik ora ono kok penistaan. Saiki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang nulis la ilaha illallah terus, orang yang ngamen tahlilan, yang tahlilan terus nggak tahu nulis, yang nulis terus nggak tahu. Jadi yang kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku rajin-rajin perkara. Cerita ilmiah, era sebut jero-jero. Kesenang tukaran berarti bakat, paham ya? Ini mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyanyi ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubungi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane nak Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup.
Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari